enela kukwezeka, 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 enela kukwezeka. Enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka. Enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka, enela kukwezeka. Dalile enela kundalila, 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 enela kundalila. Enela kundalila, enela kundalila, enela kundalila, enela kundalila, enela kundalila, enela kundalila, enela kundalila,
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Sing it, hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Sing it, hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Sing it, hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Philip chapter 1 verse 11. Akuti ndipo moyo wanu uzakhala ozaza ndi zipatso za chilungamo zimene muzaonesa pothandizidwa ndi Yesu Khristu, kuti anthu onse alemekeze ndi kutamanda Mulungu. Haleluya. Mawu akamba za chipatso cha chipulumutso chako. Haleluya. Akutionesani chipatso cha chipulumutso chako. Nanga kodi chipatso cha chipulumutso chanu ndi chani? Kuwerenganso ku Luka chapter 3 kuti tipesane muno bwino. Kwa Philip chapter 1 verse 11 akuti tizazidwe ndi chipatso cha chipulumutso chathu. Pamene tikawerenga ku Luka chapter 3 verse 7 mpaka na 14 ndiwerenga akuti anthu ambiri ankabwera kuti iye awabatize. Sono iyeyo ankati, ana anjoka inu, adakuchenjezani ndani kuti muthawe chilango cha Mulungu chikuzachi? Chitani ntchito zosonyeza kuti mwatembenukadi mtima. Haleluya. Akuti chitani ntchito yoonesa kuti inuyo mwatembenukadi mtima. Amene anali Yohane Mbatizi akuti nthawi imene amabatiza anthu amabwera kuzabatizika. Ndi akuti anthu aja akufika, iyeyo Yohane Mbatizi akuwaona, akuwayang'ana, amaona kuti ngakhale akubwera kuti abatizike kuti ali mnyumba ya Mulungu, komano sakuonesa zoti ndi ana a Mulungu. Kukhulupirira tikhoza kukhulupirira kuzera mawu a Mulungu kuti Ambuye Yesu anafa pa mtanda paja chifukwa cha machimo anga. Komano kodi imfa ya Ambuye Yesu inachitika bwanji? Akuti imfa ya Ambuye Yesu inali apa mtanda paja. Akuti dziko lonse linaona kuti Ambuye Yesu akhomedwa pa mtanda paja. Ndeno iweyo sungavomereze za imfa ya Ambuye Yesu uli kuchipinda kuti Ambuye Yesu anafa pa mtanda paja. Ndakhulupirira. Koma kuti mafika nthawi inake nawenso ukaonesere poyera. Haleluya. Kuti ineyo ndimasatira Ambuye Yesu amene anafa pa mtanda paja chifukwa cha ine. Ndeno umakavomereza pa gulu la anthu pomizidwa madzi kuti iweyo sopano ndi wokhulupirira ndani imfa ya Ambuye Yesu, kapena iweyo ndi wokhulupirira Ambuye Yesu. Ndi ubatizo ndi chimodzi choti chikaonese kuti iweyo sopano ndi wokhulupirira. Ufuna ukaonese pagulu, osangonena chabe ayi kuti ineyo ndimakhulupirira Ambuye Yesu. Komano pagulu akaone kuti iweyo wakhulupiriradi imfa pa mtanda paja. Kodi amene wakhulupirira tiziwa bwanji kuti ameneyo wakhulupirira? Tiziwa bwanji kuti ameneyi ndi mwana wa Mulungu?
akuti amalandira chani? Amalandira mzimu wa Mulungu. Ndichonje mzimu wa Mulungu ukangokhulupirira kuti Ambuye Yesu ndi mfumu, Ambuye Yesu anatifera pa mtanda paja kuti ifeyo tikakhululukidwe, akuti ukangokhulupirira mwachonchomo ndiye kuti Mulungu akaona chikhulupiriro chako mu mtimamo amatenga mzimu wake nayika mkati mwako. Kwa iwo amene anakhulupirira anapasidwa chani? Akuti anapasidwa ufulu woti awawa ndi ana ndani? Ndi ana a Mulungu. Akuti sungakhale mwana wa Mulungu pokhapokha wakhulupirira. Ndiye kuti chomwe chimaonesa kuti uyu mwana wa Mulungu, akuti Mulungu amatenga mzimu wake nayika mkati mwako. Ndiye kuti mzimu ukutanthauza kuti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu. Ndeno chomwe chimaonesa china kuti iwe ndiwe mwana wa Mulungu ndi chani? Ndi ubatizo wako. Akuti pamene ukubatizidwa ndi pamene sono umakaonesa, umapanga proof kunena kuti ineyo ndine mwana wa Mulungu, osati mwana wa banda, osati mwana wa nyilenda, osati mwana wa Simwela. Haleluya. Akuti ukuyenera kuonesa kuti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu. Ubatizo kwa munthu amene amakhulupirira dizenizeni amabatizidwa kamozi. Haleluya. Kani sikuti poti ndajoina assemblies ubatizike, ndapita ku kaya ku LCC ndibatizike, ndapita uku ndibatizike, ndalowera uku ndibatizike. Ubatizo sumapangisa kuti weyo ndiye kuti walowa mchalichi chimene timachitchulati zina pa dziko lapansi. Ayi, komano ubatizo wako zimatanthauza kuti iweyo tsopano ndiwe mwana wa Mulungu. Tili ndi universal church. Church ndi limodzi limene Ambuye Yesu akubwera kuzatenga pa tsiku lomaliza. Akuti iwo amene ali ana anga, akuti amenewo ndikubwera kuzatenga. Akuti ana a Mulungu amaziwika ndi kuchita mawu, ana a Mulungu amaziwika ndi kukhulupirira ndani? Yesuyo. Kukhulupirira Yesuyo ndi kuchita mawu. Ndi akuti amenewo ndi ana a Mulungu. Ana a Mulungu ndi ameneno amachita kuti chani? Amachita kuti chalichi. Akuti Ambuye Yesu azatenga chalichi lawo. Ndeno ubatizo uja umangokusimikizira kuti weyo ndi wokhulupirira. Umangosimikiza kuti weyo tsopano ukusatira ndani? Ukusatira Ambuye Yesu. Osati kuti ndikusatira Roman Catholic, osati kuti ndikusatira LCC, ndikusatira Assemblies, ndikusatira Northern. Ayi, komano ukusatira ndani? Ukusatira Ambuye Yesu. Ndakuti ubatizike mu family ya ndani? Mu family ya Ambuye Yesu, imene ndi chechi cha moyo, chechi cha dziko lonse. Haleluya. Ambuye Yesu azatenga chalichi lawo amene ndiweyo. Sakuzatenga Roman Catholic, sakuzatenga LCC, sakuzatenga Assemblies. Ayi, mayina amenewo kupamba kulibeko kuti awawa ndi amene azapulumutsidwe. Koma amene azapulumutsidwe ndi amene ali mu chechi ya ndani? Cha Ambuye Yesu, amene anatani? Anabatizidwa mu zina la ndani? La Ambuye Yesu. Kuti neyo ndakhulupirira imfa ya pamtanda paja. Ndeno akuti Yohani akubatiza, ataona anthu ajawo akubwera, anayang'ana samaonapo zabwino. Ayi, akuti akuwuzani ndani kuti inuyo musemphana ndi chilango chimene chikubwera patsogolo pano, chifukwa samaonapo chipaso chogwirizana ndi chipulumutso chawo, samaonapo chipaso chogwirizana ndi ubatizo wawo. Akuti ndikubatizani bwanji pamene inuyo chipaso kuti inuyo ndinu ana a Mulungu palibe pa moyo wanu? Ndikubatizani bwanji? Ndana anauza mawu akuti onesani chipaso chogwirizana ndi chipulumutso chanu. Mayendedwe anu onesani kuti munapulumutsidwa. Zochita zanu onesani kuti munapulumutsidwa. Kavalidwe kwanu onesani kuti munatani? Munapulumutsidwa. Akuti zochita zanu sizikuonesayi, koma mufuna kuti mubatizike kuti mukhale ana a Mulungu. Mubatizike kuti ziko lizikuonani ngati ana a Mulungu. Akuti sizikugwirizanayi, komano pangani khani ndi khalidwe loonesa kuti inuyo ndinu ana a Mulungu. Mu tsiku la lero Ambuye Yesu akudabwa nafe. Akuti kodi mazitcha ana a Mulungu? Kodi chimene chikuonesa kuti inuyo ndinu ana a Mulungu ndi chani? Akuti khalidwe lanu silikuonesapo ayi zoti munapulumutsidwa.
mayendedwe anu sakuonesayi zoti munapulumutsidwa, machezedwe anu sakuonesa zoti munapulumutsidwa, akuti onesani chipatso choti munapulumutsidwa. Ndeno Yohane Mbatizi anapitiriza kuyankhula akuti nkhwangwa ili pasi pa mtengo, akuti mtengo umene sukubala chipatso chabwino akuti umene utani akuti udulidwa. Ndi anthu ajawo akuti anazimvera chisoni, anafunsafunso akuti kodi tipange chani, akuti atamva mawu aja, atamva chiopsezo chakuti Ambuye Yesu akubwera iwo amene ali ndi zipatso, akuti anthu aja ataziyang'ana akuti anafunsafunso kodi mukufuna kuti tipangenji, kodi ntchito zabwino ndi zitizo zoti tikapange. Yohane sananene kuti bwerani kuno ndikupempherereni, ayi. Sananene kuti muzipita utchalichi, ayi. Sananene kuti muzipemphera kwambiri, kutchalichi mmapita komano tinachiphamaso. Sikuti muzipemphera ya, kupemphera ndakuonani mmapemphera usiku wonse, mmapemphera malilime, komano pemphero lanu silimalandidwa kwatani kwa Mulungu chifukwa ndi maphokoso chabe. Sananene kuti lapani, chifukwa ena amanenesa ndithu kuti baibulo lonse natani ndinaloweza, malamulo onse 10 ndimaziwa, usabe, usaphe, usachite chigololo, akuti zonsezo sindimapanga. Koma akuti ngakhale umapanga zonsezo, koma kodi chikondi pamoyo wako chilipo? Akuti tenga zovala uli nazo, ngati nazo zitatu ziwiri, akutengako chimodzi mpase nzako, kusonyeza kuti tiyeni tikhale anthu okondana. Kodi chikondi ndi chani? Tizaona kuti chikondi ndi chipatso chachani? Cha Mzimu Woyera. Chipatso cha Mzimu ndicho chikondi. Ndeno Yohane amauza kuti ndikuziwa kuti mapita utchalichi tsiku ndi tsiku, ndikuziwa kuti mapemphera, koma chikondi pa inuyo chikusoweka. Akuti iye amene ali ndi zakudya zokwanira ampaseko nzake, iye amene ali ndi zovala zokwanira ampaseko nzake. Ena mwa ife ndithu tili ndi sabato zina zoti kapena mwezi umatha osazivalapo ayi, koma alipo wina amene akulephera kupita utchalichi chifukwa alibe sabato tangavale utchalichi. Wina uli utangotenga sabato yako ndikumpasa, ndekuti munthu uja ayamba kulimbikira kupita utchalichi. Chifukwa chani? Wampasa chimene akhala kufuna, akhala akupempherera. Akuti tiye ndikakhale anthu okondana, onesani zipatso zoti inuyo ndinudi otembenuka mtima. Akuti otolera misonkho anabwera, kodi nanga ifeyo tipange chani? Akuti musatolere misonkho kuposa mmene mwene utani kutengera. Ndi chani pamenepo? Ndi chikondi. Asilikali anafunsa kodi ifeyo tipange chani? Akuti osangolanda zinthu za anthu popanda china chilichonse yoti mina alakwisapo. Ndi chani chimenecho? Chikondi. Ndiye kuti amaphunzitsa za chikondi chimene chili chipatso cha Mzimu Woyera. Timakamba zoti munthu akapulumutsidwa ndiye kuti Mzimu wa Mulungu amabwera mkati mwake. Akamati apulumutsidwa ndiye kuti Mulungu atenga Mzimu wake ayika mkati. Ndiye kuti Mzimu uja ukuyenera kubala zipatso. Chipatso cha Mzimu ndiye chikondicho. Ndiye kuti Yohane akwaona anthu aja samaonapo chikondi. Ndena kuti kodi mukhala bwanji ana a Mulungu ngati chikondi mulibe? Poti Mulunguyo ndiye chikondi, anakondani bwanji? Akuti Yohane chapter 3 verse 16 akuti Mulungu anakonda dziko lapansi potani? Akuti popereka mwana wake yekha okondedwa kuti dziko likapulumutsidwe, ifeyo tikapulumutsidwe. Akuti Mulungu ndi chikondi, nafenso tikakhale chikondi. Akuti chikondicho tikachionesa kwa aneba athu, chikondicho tikachionesa kwa Mulungu. Kodi timakonda kupemphera? Kodi timakonda kuwerenga mawu? Kodi timakonda kucheza ndi Mulungu? Akuti chikondicho tikachionese. Ndiye chipatso choti ifeyo tatembenuka mtima. Choyamba ngati ufuna kuti uonese kuti weyo ndi wotembenuka mtima, akuti kaonese khalidwe la Ambuye Yesu. Khalidwe la Ambuye Yesu ndiye chikondi. Khalidwe la Ambuye Yesu ndiye kupirira. Khalidwe la Ambuye Yesu kuleza mtima. Akuti ubwino wonse ukakhale mwa iweyo. Ndiye kuti weyo ukuonesadi khalidwe loti iweyo ndi wopulumutsidwa. Agalatia chapter 5 verse ya 13 akuti Mulungu anatilenga kuti
tikakhale anthu opulumutsidwa. Mulungu anatilenga kuti tikakhale anthu osogozedwa ndi Mzimu wake, tikakhale anthu oonesa zipaso za Mzimu Woyera. Akuti chimenecho nde choyamba chimene Mulungu anatilengera, akuti tikaonese zipaso zoti ifeyo tatembenuka mtima, ndiye kuti ifeyo ndife amfulu. Akuti chachiwiri tisangogwirisa ufuluwo pa zachabechabe ayi, koma kuti ndi ufuluwo tikathe kumutumikira nawo Mulungu. Ndeno zipaso ziwiri zimene Mulungu afuna kuti tikaonese pamoyo wathu, choyamba tikaonese khalidwe la Ambuye Yesu. Khalidwe la Ambuye Yesu ndiye chikondicho. Akuti kachiwiri tikakhale anthu omutumikira Mulungu. Akuti pamene kumutumikira Mulungu ndiye kuti ndi chipaso choti iweyo watembenuka mtima. Akuti unatembenuka mtima kuti ukamutumikire Mulungu. Mulungu sangangokukomera mtima kuti utembenuke mtima ayi. Akuti Mulungu amakupangisa kuti iweyo ukhale mfulu ndi cholinga. Ukhale mfulu kuti upangiseso anthu ena akakhalenso amfulu. Ndiye kuti choyamba tembenuka mtima, kenaka umutumikire Mulungu. Ngati upanga zimenezi ndiye kuti ukuonesa chipaso choti iweyo watembenuka mtima. Ngati iweyo uli umfulu chifukwa kuti unalandira mawu, akuti kapangiseso anthu ena akalandire mawu nawonso akakhalenso amfulu. Ndiye kuti pamenepo ukuonesa chipaso choti iweyo watembenuka mtima. Mulungu anatika pa dziko lapansi kuti apindule mwa ifeyo, koma kuti mwa ena mwa ife Mulungu sautani sakupindula nafe. Ndeno ngati sakupindula nafe chichitike njani? Akuti adula mtengo umene sukubala zipaso. Umene sukubala zipaso zanji? Umene sukutulusa khalidwe la Ambuye Yesu, komanso umene sukumutumikira Mulungu. Ngati Mulungu akupasa mawu abwino, akuti akupasa mawuwo kuti ukatani ukamutumikire nawo, ukamuimbire. Maimbidwe ako apangisa kuti wina apulumutsidwe. Mulungu akupasa talenti, akuti ndi talentiyo igwirise ntchito kuti ena akamuziwe Mulungu. Ndiye kuti iweyo pamene upangisa kuti anthu ena akamuziwe Mulungu kapena anthu ena akapulumutsidwe, ndiye kuti iweyo nawenso ukumutumikira Mulungu, ukubala chipaso choti ndiwe wotembenuka mtima. Mulungu afuna apindule ndi moyo wathu. Akuti sangokhala nena kuti aineyo bola ndikuchita mawu. Akuti pamene ukuchita mawu ndiye kuti ndiwe mfulu, usasire pomwepo yayi. Akuti uyambeso kumutumikira Mulungu kuti anthu ena ambiri asatireso khalidwe la Ambuye Yesu. Kodi zipaso ziwirizi Ambuye Yesu nati afike panopa azazipeza pa moyo wako? Chipaso choyamba khalidwe la Ambuye Yesu. Kodi mwa iwe paoneka khalidwe la Ambuye Yesu? Chachiwiri, Mulungu pokuyika pa dziko lapansi anakuyika ndi cholinga kuti umutumikire. Kodi azapeza kuti ukumutumikira ndi chimene anakupasa? Kodi kumutumikira Mulungu ndi mphamvu zako? Kodi kumutumikira Mulungu ndi ntchito yako? Kodi kumutumikira Mulungu ndi business yako? Kapena ufulu umene Mulungu akupasawo ukungouseweresa wekha? Akuti pa zimene ifeyo atipasa, ngati sanakupase ndalama akupasa mphamvu, ngati sanakupase business akupasa ntchito, ngati sanakupase ntchito akupasa ndithu matalenti osiyanasiyana. Akuti matalenti omwewo uwagwirise ntchito. Ena mwa ife experience ya moyo wathu ndi kapito yomutumikira nayo Mulungu. Moyo wovutika umene takhalamo, moyo wa zipinjo umene tayendamo, uzakumana ndi munthu wina wake amene afuna kuti aziphe chifukwa choti maybe akusowa ntchito, akusowa ndalama. Komano iweyo wakhala moyo wopanda ndalama, Mulungu akusunga. Ndiye kuti chifukwa cha experience yako ija uzamulimbikisa wina wake kuti my friend, ukuona ngati kuti iweyo kuvutika, koma taona ineyo nadusa mu is taona moyo wanga pamene ndikusangala. Munthu uja azalimbikisika unena kuti ndimaona ngati kuti ndindekha, ndimaona ngati kuti ndikuvutika ndineyo, sindimaziwa, ndalimbikisidwa. Nyengo zomwe timayendamo nthawi zina Mulungu amachita dala kuti anthu ena ake tizakumana nawo tizathe kuwalimbikisa, tizathe kuwathandiza, tizathe kuwaunikira kuti ineyo nali mnyengo ngati yomweyi uli nayo, komano Mulungu anandichosapa andika papa, nawenso uli ndi kuthekera. Haleluya.
akuti pamenepo ndiye kuti ma experiences osakhabwira amene uli nawo apangisa kuti ukamtumikire Mulungu munjira ina yake. Yeremiya 51 verse 20 Mulungu akuti inuyo ndinu chida changa cha nkhondo. Akutanthauza kuti ndi chimene Mulungu akupasacho akuti chimenecho uchigwirisire ntchito. Nthawi inake Ambuye Yesu amayenda akuti anapeza mtengo wa chipaso, akuti nthawi imeneyo anali ndi njala, akuti anakhota kuti akatengemo chipaso mu mtengo uja akuti adye, koma kuti mu mtengo uja sanapezemo chipaso, akuti anatemberera mtengo uja akuti wina asazadyenso mwa iwe. Chifukwa chani? Unali mtengo umene sumabala zipaso zimene Ambuye Yesu amayembekeza. Ndofuna ndikuuze ichi, mwa iwenso Ambuye Yesu akuyembekeza china chake, akuti chimenecho akuchifuna mwa iwe. Ngati sakuchipeza, akabwera lero sakuchipeza, next week sakuchipeza, wiki inayo sakuchipeza, chaka chinacho sakuchipeza, chizachitike ndi chani? Akuti uzadulidwa, chifukwa sukubala chipaso chimene ukuyena kuti ukatani ukabale. Chimene ndi ufulu, chipulumutso, china ndi kumtumikira Mulungu. Pamene ulipo ndofuna kuti ukayimirire. Ndi nthawi yoti ukapemphere kuti Ambuye ndamva mawu anu. Mwadabwanani kuti kodi chipaso choti ndine otembenuka mtima chili kuti? Mwadabwanani? Koma tsopano ndikufuna kuti muyikepo mphamvu pa ine kuti ndikabale chipaso chanu. Ambuye konzani moyo wanga kuti ndibale china chake pa moyo wanga, ndibale china chake chokhazikika, choti mukamaona ineyo muzisangalala ndi moyo wanga kuti ndapereka china chake. Konzeni, konzenine Ambuye, konzeni moyo wanga utumikile inu. Konzeni, konzenine Ambuye, konzeni moyo wanga utumikile inu. Ndinali ochimwa ine Ambuye, konzeni moyo wanga utumikile inu. Kusuta ndasuta ine Ambuye, konzeni moyo wanga utumikile inu. Konzeni, konzenine Ambuye, konzeni moyo wanga utumikile inu. Kuzeni, kuzenine Ambuye, kuzeni moyo wanga utumikile inu. Waenela kulandila ulemu, waenela Yesu, waenela kulandila ulemu, waenela fomu ya mafomu, waenela kulandila ulemu, waenela Yesu, waenela
kulandila ulemu maendela Yesu maendela kulandila ulemu maendela fomo ya mafomo maendela kulandila ulemu maendela Yesu maendela kulandila ulemu maendela loya wa maloya muthokoze Mulungu pazimene akuchitira usiku uno. Suchoka mlomo chimozimozi. Mulungu akupasa china chake, Mulungu akukweza, Mulungu akumasula, Mulungu akuchirisa, Mulungu apereka zokhumba za moyo wako. Muyamike Mulungu, muthokoze Mulungu kuti Ambuye ndikuthokoza chifukwa cha machiriso pazomwe wakhala ukufuna, pazomwe mapempherera ungotembenuza pempherolo kunena kuti Ambuye ndikuthokozani. Ngati umafuna ntchito nena kuti Ambuye ndikuthokozani mwandipasa ntchito. Ngati umafuna business ungonena kuti Ambuye ndikuthokozani mwandipasa business, chifukwa akupasadi. Sutuluka mlomo empty handed yayi. Mulungu akupasa zokhumba za moyo wako, zokhumba za mtima wako. Tangomuyamikira, tangomuthokoza kuti Ambuye ndikuthokozani. Khulupirira chimene ukuthokozacho Mulungu akupasa ndithu mu dzina la Yesu Khristu. Business yako ija Mulungu akupasa mu dzina la Yesu Khristu. Machiriso walandira iwe mu dzina la Yesu Khristu. Kodi umafuna chani? Sikulu yako ija fees ija apezeka, Mulungu akupitisa patsogolo iweyo mu dzina la Yesu Khristu. Zomwe mafuna zachitika ndi moyo wako, tangu yamba kumuthokoza pazomwe mafuna yamba kumuthokoza Mulungu, uzingomuthokoza Mulungu zachitika ndi moyo wako. Muthokoze Mulungu. Play. Ambuye ndikuthokozani chifukwa ya business imene mwandipasa, ndikuthokozani chifukwa ya promotion imene mwandipasa. Ndipo muli, ndipo muzakhala kutawi zosata ndinuwo yela Yesu munali ndipo muli, ndipo muzakhala kutawi zosata ndinuwo yela Atate mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa cha siku lopambana limene mwatipasa, usiku wopambana umene mwatipasa. Mwatiphunzitsa Baba kuti tikakhale anthu obala chipaso cha Mzimu Woyera, tikakhale anthu oonesa chipaso chokutumikirani. Patokha sitingakwanise, patokha sitingachite, mwatipasa mphamvu yanu kuti tikakuyimirireni. Mwatipasa mphamvu yanu kuti tikaonese chipaso cha Mzimu Woyera, tikaonese khalidwe lanu. Atate, mawu amene mwapasa nanu akhale m'mitima mwawo, akhale ngati mbewu imene inafikira pa nthaka yabwino namera nabala zipaso. Kulikonse umene kupita nanu akayende ndi mawu anu, kulikonse umene kupita nanu akayende ndi kuwala kwanu, akayende ndi somo zanu mu dzina la Yesu Khristu.